Un glorioso mainta pa bo. Un mainta super bendishoná pa bo, bo hogar, bo famia kompleto i tur bo amistat, kontakto i oponentenan. Sa ku Señor ta na kontrol di kada situashon pa ferfelu i kompliká ku e por ta. Ku otro palabra, no deskurashá. Ma perseverá. Nos título pa awe mainta ta, Ta bo ta disidí. E Palabra di Señor ta motivá nos di e forma aki awe. Laga nos no kansa di hasi loke ta bon. I si nos no deskurashá, na su debido tempu nos lo kosechá loke nos a sembra. Galatanan seis, versíkulo nuebe. E teksto di awe ta toka un punto fundamental den nos eksistensia. I ta toka pues e propósito di bida ku kada un di nos ta disidí di sigui. Nos ta papiando aki di e dos kamindanan ku Señor a pone dilanti di humanidat desde prinsipio di kreashon, esta, obedesé den hasi loke ta korekto i obedesé den no hasi loke ku ta inkorekto. Ku otro palabra, boluntat di Dios manifestá den Su Palabra brevemente bisá ta, hasi loke ku ta korekto i apstené di loke ku no ta korekto. E teksto ta bisa nos realmente pa nos perseverá den hasi e boluntat di Dios. Manchu, e punto ta ku si nos no perseverá den hasi loke Señor òf ta loke ta Señor su boluntat, nos ta resultá den hasi esun di e enemigu. Awor, pa definishon hende, nos pues, ta buska plaser, alegria, goso den loke ku nos ta hasi. I loke ku nos ta hasi ta dependé di kiko òf mihor bisá, Ken ta e fuente di nos pensamentunan? Esta Dios òf Satanas? Konsekuentemente, si e kosnan di Dios no ta duna nos goso mas, simplemente nos a habri porta pa e enemigu. Mi ruman. E forma pa nos no deskurashá i stòp di hasi bon ta sintá den loke ku nos ta alimentá nos mes kuné, esta, loke ku ta influenshá nos sinku sentidonan, mira, tende, purba, hole i toka. Ku otro palabra, si loke ku nos ta alimentá nos mes kuné no ta influensiá nos sinku sentidonan pa ku e boluntat di Señor, tardi òf tempran nos lo deskurashá. Finalmente sa esaki, mi ruman, den hasi loke ku ta bon òf no hasi loke ku ta bon, no tin un meimei. Ku otro palabra, entre Dios i Satanas, entre bon i malu, entre obediensia i desobediensia, no tin abo i òf ami. Sea ku nos ta na lado di Dios òf ku nos ta na lado di e enemigu. Nos no tin nos propio kaminda di kana. Nos orashon pa awe mainta ta, Señor, nos ta yama Bo danki pa mustra nos klaramente ku tin solamente dos kaminda pa kana i ta den un di nan so nos por kana. Danki, Hesus, pa mustra nos tambe ku e kaminda ku Abo a kana, esta, hasi bon, ta hiba na bida. E kosecha eterno ku nos tin nos dilanti. Spiritu Santu duna nos desernimentu i forsa di boluntat pa tur dia di nobo nos perseverá den e kaminda di bida. Amèn i amèn. Señor ta pone awe bida i morto nos dilanti. Skohe kiko bo kier, pasobra Señor a pone kaba den kada un di nos e deseo pa biba. No kambi'é. Kokolisú. Bendishon! E mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal E Palabra Aktualisá.